Bueno, ya compañeras, hoy les voy a enseñar cómo hacer en Minecraft. No, de arcilla de Minecraft. No. Y también hice tres animales. Por ejemplo, una mariposa, un pato y un cuy. Creo que es un cuy. Ah, no, bueno. Y también hice un esto que no me salió tan bien. Es un... A ver, este es un creeper. Ah, sí, ya, espera. Muchas gracias. Este es un... No, estamos ya, este es un creeper. Ahorita les voy a enseñar cómo hacer un zombie. Ahí, cállate. Mocoso, cállate. ¿Por qué me dices mocosa? No deja eso. Estamos grabando, papel. Estamos haciendo cómo hacer. Por ejemplo, le hice todo esto. No. Ustedes lo pueden hacer con pintura. Pueden pintar de esta manera. Para hacer una mariposa así. Mira. Sus alas, su esto. Y mi hermana tiene que está ahí arriba en su cuarto. Ella está haciendo con cerámica. Hoy hemos hecho con cerámica. Hemos hecho con cerámica con agüita. Y les voy a enseñar cómo hacer un esto. Espera un momento. A ver, sí, ya está bien. Acá está, ahora sí. Acá está. Primero tenemos que hacer como si fuera un... Chicos, como cosas. Primero te vamos a hacer un cuadradito bonito, bien firme, para que porque no se vea tan bien. Para que se vea muy bien. Ah, estas son películas como El Tren, Estación Zombie. Ah, qué importa. Acá está cualquier película del 2017. Sí, acá les voy a hacer un zombie. A ustedes lo pueden hacer con pintura, chicos. Y espero que me den un montón de likes. Estoy comenzando a hacer un video. Y con mi hermana Rafaela. Con mi hermana Rafaela que... Esta